Tuguchakana roboti rugo ichania ya mateyamo kurwase kenyoro kia Mwamugesamura ewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nige gusababo konyi maiga ye nyumba yabo gosambo botukubugo kira rero na gosiria kerekemo asa abantu batamanyiri bakagire ko yebuna enyumba yabo na koyetusia umurero Nonya nabo nigo baguria abantu bo moyo bugwanchuku ya kubasira ile kugenda naende asebo igo bagurire serikali okora obotuki elinde kumanya ekikirete enyombe yo ogotusigwa kurindo molikito weekly forenge na kirana Chinsemecho na gotwariganiria oroboti rokobwatia Yamata yamakuru wase kenyero kya Mwamugesamura ewodi ya Kitutu Central ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo yere no moichano monene magiga y'enyumba yabo kujya ogotukubugo kira rero magiga y'abantu batamanikane chiko yebuna na koyetongia ruga ngaragira garwa saa 3 kagende gasyana ngonde botambe kende gasyana chika saa 10 cha morogo chabo cha mawono mambi ngwa kurisimu ne brother na enyumba yango yere nachikwana nyumba nyo ibintu ebiyete nyombenge abanda bachite bakabuna ke babuna bakawukya umurero ese bedroom ukarwe bedroom ukaja sitting room bono naburingi yasambite nyumba bande na baragwe ba nibe ina yaba turite na nchungonya we ere ko gende kanisa kulinda bona unditalinga nyumba na mwayemba alengoro enyumba ero yaya ne jirani twanyore nyumba etagoire umurango kwana nabararia omubasorero nigo omumuro yonyara kabaka batibona ebintu bya byonsi bona kisati bugatena bintu binde nigo banyara ko biko yera ase nyumba yo nyumba ere nse onspi changa cha yire satu gete jiyete sinyire banongi ngobeka pami yane achire changa chiyete kene ngeyo astai turarare bitande bijete sinyire banyana bo nigo bari bayikirana elyo kurwengora yabo asenkeyo banyara ko bakogekerya eyakorekyo na batababuna mangana buna yitabona tiyo korekana asabana buna bari cintakana bamumuru bana babibuli baye bakwete bakantigire bicucu ko bakesabo barendere mpaka bayikiriga buna bayikiriga yege bintore bijete byonsipi kende tikeyo nore abo bateneine muna bateneine iga na tusanga itega nkumetinga eke ninki kya korekanire na ndi bano nkumetinga ngayekera chakia ruete na ndege ko babutura na ndege bairanisi igo gonde no kukumia mbwato boro nigo kwemurungania kwanyara ko bakorekana konene asenge njobuna banyana isiweti niyo kunyara ko bakobwato kwa yetera sensemeyo iyo akorana na machi yo kunywa gotoka yabakamwe yanchandira isimeke sibajina yango turumbo ke paraga iga kira ya turumbo kabantu bagakombureni bakadabona bakacha bakake prasta kasaga chuako akeyo nganyore sigesimo ikwena na chitangi chire magaga ekere chiova froeria abeire amachembura onspia gocha mwana nigo boy ko banjara ko bagusaba obolende botinyigwa sensemeyo logotanga obosale bonga bunobo tibogandira bakorekana tayaga igasitanto bwati vigilance gaiga bantu baito no kura abiekanga ngosenko bwaturo simo osikwa family reru omonto akobo agosoka singenyo ntobwa security koreteke erisaine bona kera twaigwanga omoibia abantu bechi plot getabo abaiba gukura yani abantu bagukura nga abantu batu family reire etwaboka banyana bo nigo babolirie abantu bande bonse mubatomo yebo konya kuyesire nkeyo banyara ko bakwegendereria nabwo kubolia serikali gakorobo tukibwa bwango ribanyara bwene ngana seki banyara ko bagusambirwa enyombe yo ya chakiri zero umuntu ranyore kenda ngonya kiraranya ngonya ndashukuru James na watu mwana abana bakwende school madam ya mbone kana reko nya gwetome ibaru ebi kidogo bona Nyasaye ari wanja tukune twensi bono nigo yabera mayanda manero gotia senkeyo gusambirwa nyomba na igo gotigara obokendo igoro nigo yatigaire asabari bwatomo yego gwanja gwesopya elibonyaka bako bakonya ngoripoteria Ensoko TV kurwase county ya Kisii Reteriane Weekly Orenge